ua ces yawg kuj muab lub pob zeb ntawd xa kom taub hau es muab kuv nkawm khau no nplawm kom dib ncaus, kom ntxeev cuag mub pleb es kom niam kom txiv muab kom yuam mus ua kuv seb mog os. Ub, Teem, koj hais zaj kwv txhiaj txawv tshaj li. No yog kwv txhiaj Teem mog. Hais zaj kwv txhiaj lub tej tej hais mog. Ua li mas Maiv Nyiaj na, qhov kuv coj koj tuaj nram kwj ha no, twb yog xyoo no wb yuav mus hais kwv txhiaj saum sam thiab. Wb yuav tsum tuaj xyaum, wb hais kom zoo tshaj plaws, thaum wb nce mus txog kev saud wb hais tau seev yees xwb lawv tias ub, Maiv Nyiaj thiab Teem nkawd hais tau kwv txhiaj zoo kawg no. Ub, tsis hais, koj hais npav ces kuv tseem muab koj sab khau ua npuaj kuv qhov ncauj ces. Txhob pw siab mas, koj hais tuaj kuv mam li teb kom zoo zoo rau koj. Yog li koj tsis teb kuv zoo na. Niam txiv leej tub, niam leej ntxhais li kuv es xav zog, ob tias tsis tuaj los nim tuaj tsum tag txiv leej tub li ntawd ne, ib mus deb teb nplej rov ntuj. Ob tag mus txog tsev ces yuav mus noj tag niam me mob ntsej dej tuaj, lawv nyob nco nej mog. Niam yij, txawm kom lub qhov ncauj yuav cuag niag maum deb los tsuav kom lub cev zoo ua kuv ib tug niam tsev ces kuv yuav ua lub siab ntev hlub kom mog. Ub, Teem, koj hais koj ces tsuav tsev nyuj tos tos kuv, ua cas tuaj xyaum kwv txhiaj tsis mus xyaum puag saum tej teb nplej, tus tau ntxiag as, tuaj xyaum tej hav dej no muaj yoov tos tshaj li koj na. Txawm yog hais tias hais txhav txhav tsis txawj hais thiaj tuaj xyaum hais nram no los mog. Tsuas tsis hais mus tsev. Yus yog Hmoob ib tug ntxhais thiab tub muaj peev xwm mas nce kiag saum sam thiaj na. Hais kwv txhiaj los seev yees, hu nkauj los zoo, hais paj huam los hais tau, muab qeej muab ncas rau tshuab los tshuab tau zoo no mas lawv thiaj tias ua muaj peev xwm tshaj no ho. Tsuas hais yus kom kuv na mus tsev. Yog li ces wb hais nkauj, koj hu ib zaj nkauj tuaj kuv mam hu ib zaj nkauj rau koj mloog. Tej pem toj siab no, zoo no nim muaj neeg mloog koj tej nkauj na. Peb Hmoob vam meej zuj zus na, peb yuav tsum hloov caum txoj kev vam meej, tab sis peb yuav tsum muab yam uas qub qub ntawd coj los ua rau kom ntxim nyiam li qhov kev vam meej as. Tiag tiag ho koj tsis xav na, ib yam tias niam yij me nkauj Hmoob sim neej no, koj muab hu cov nkauj tam sim no koj tias niam yij, niam yij, niam yij, niam yij, niam yij hluas nkauj Hmoob tam sim no kuv xav tias koj yog kuv tus, kuv yog kuv li no na. Ua li no, peb thiaj vam meej os. Nyiaj, tsis tuaj hais kwv txhiaj, dab hnov dab los hem wb los. Dab no nws xav sim cav thawj ntawd.